مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Adapun kedua tangan itu, yalah, maka engkau peliharakan daripada mamalu akan orang yang Islam dan daripada mencapai akan harta yang haram. Dan engkau peliharakan pula daripada menyakiti dengan kedua tangan itu akan suatu daripada makhluk Allah Ta'ala, atau engkau khianat dengan keduanya itu pada amanah orang atau kepada pataruhan orang. Adapun kedua tangan itu, ini anggota badan nang tujuh nang wajib kita palihara. Nah, yaitu di antara nang tujuh itu, yaitu kedua tangan wajib kita jaga. Ini adalah sebahagian daripada amanah Allah lawan kita. Ujar Nabi, "كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap kamu bertanggung jawab terhadap yang dipimpinnya. Jadi kita ini berataan pemimpin, kepala, beisian jabatan sudah. Jadi walau kita kada mencari jabatan lagi, kada apa-apa, sudah Allah memberi jabatan berataan, pemimpin lah pulang, kepala pulang. Jadi kada perlu umpatan berebut-rebut orang handak mencari jabatan apa, kita kada perlu lagi, kita sudah jadi pemimpin. كلكم راع. Setiap kamu adalah pemimpin. Nah, cuma sambungannya ini nang beratnya nah. وكلكم مسؤول عن رعيته. Setiap kamu mas'ul. Mas'ul itu dari kata-kata سأل يسأل, bertanya. فهو سائل وذاك مسؤول, ditanya. Nah, ditakuni itu arti bertanggung jawab dah. Jadi kena ada ditakuni oleh Allah, kaya apa ikam maurus rakyat ikam. Nah, bila inya baik, lalu kita dapat pahala. Bila inya tasalah, lalu kita disiksa oleh Allah. Jadi itu arti وكلكم مسؤول عن رعيته. Dan semua kamu bertanggung jawab terhadap rakyatnya. Jadi di antara rakyat kita, banyak rakyat kita ini, banyak banar. Di antara rakyat kita itu kedua tangan kita. Ini nang penting dahulu, nang kita urus nih, rakyat kita saurang nang bujur-bujur di Allah Ta'ala memberi amanah ini tadi nah. Jadi nang tasalah itu maurus awak gin kada biris lagi, sudah handak minta jabatan macam-macam. Kasihan. Jadi supaya kita hati-hati, bujur-bujur dahulu nih, maka kita nih pina bertambah-tambah aja rakyat nah. Artinya misalnya aja nah, imbah sudah babini tah, kan bertambah sudah itu pulang. Mantuk tujuh atau nang dijaga, ketika babini tuh ujar guru jua jadi 14. Amun kita beisian anak saikong, itu jadi 21. Kali aja tarus dah. Kawalah kita menjaga nang ini, nang tujuh aja pina kada kakaruan tajaga lagi. Lalu misalnya handak jadi presiden, berarti 250 juta kali tujuh. Baik, paraya lah. Kalau ada nang menawari handak jadi presiden, paraya kalau kada tahan. Iyalah, pikirakan nah. Jadi aku baik nang tujuh ni dulu nah, aku urus bujur-bujur nah, tunggal butingan nah, kawa. Kadang ini bertanggung jawab bujuran kena ditakuni Allah Ta'ala tah. Makanya kita nang bertanggung jawabnya kada rakyat kita, kada kitanya. Karena rakyat itu terserah pemimpin. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Inya jadi saksi banar aja. Bujuran ja ulun dibawanya ke sini, ulun terpaksa. Amunnya kita nih handak menjumput Duit urang tangan tu manggiring ai, inya lagi tapaksa, biar inya indah kada kawa. Batis kaitu jua ta, bila kita handak bajalan ka situ, musti bajalan batis manggiring ai jadinya. Inya kada bertanggung jawab, kitanya nang bertanggung jawab. Inya ni alat banar aja. Bahkan inya dari tanah kembali ke tanah pulang. Kita memang lillah wa ilaihi raji'un, kita ni nang akan bertanggung jawab. Nah, nang ngaran kita tu roh. Nah, jadi rajin-rajin maingatakan kaitu, nah, cangang ka awak, diingatakan ni amanah dari Allah. Ini rakyat nang harus aku kandaliakan. Dan Allah sudah mangirimakan juklak. Artinya buku petunjuk cara ininya, nah, iya nang disebut suruhan lawan larangan dah. Nang ini digawi, nang ini jangan. Itu aja dah. Hukum-hukum Allah atau nang disebut syariat, nah. Nah, lalu kita sasuaiakan. Nah, ini penting, rajin-rajin maingatakan ini, nah. Nah, lalu ini secara khusus kita pelajari satu per satu juklaknya, nah, untuk tangan, nah. Nang tadahulu gasan apa yo? Gasan mata kalo lah. Eh, kadanya pang. Parut dah. Parut kalo nang, kemaluan, kemaluan. Iyalah, kemaluan, nang tadahulu kemaluan. Nah, nang ini hari ini tangan pulang, nah. Nah, dua tangan kita ni pang, tangan kiri, tangan kanan, nah. Tanganku ada dua, yang kiri dan kanan, gitu. Ada lagunya kakanakan di TK. Mulutku satu tiada berhenti makan, jar habisannya putingnya itu. Kaina kita ni lah menerima catatan di hari kiamat ni lah antara dua, jadi mencangangi tangan tu lah, nah, cangangi tangan, nah. Nang mana jua kah kaina ni nang menerima catatan ni, nang kanan kah, nang kiri kah? Kan kakaya itu makalahan tu nang kita pikirakan tu, jadi banyak ka akhirat pikiran tu, banyak ka akhirat, jangan ka dunia aja. Ini nang ka dunia tu ini cagar mamingkuti anu, ini handak manjapai ini, kaya itu aja tu dunia ngarannya tu, jadi pikiran ka akhirat tuh nang manantuakan kalakuan kita wayah ini nah. Nang ashabul yamin, ashabul shimal nih jadinya nih, kaina nih, ka mana kita nah. Adapun kadua tangan itu, maka engkau paliharakan daripada mamalu akan urang yang Islam. Nah, mamalu itu mancatuk bahasa kita tuh, mancatuk. Palu tu kan tukul lah. Maksudnya itu jangan manyakiti awak urang. Jangan manyakiti awak urang Islam siapa pun. Walau anak saurang. Nah, ini tambahiakan. Nah, ini kadang-kadang sini kan lawan urang ja kadanya kok anaknya nang kukibit. Itu manyakiti urang jua. Banyak jaga, jangan sampai, jaga bujur-bujur, jangan sampai manyakiti siapa pun. Lawan anak kah, lawan bini kah, jangan ada urang sakit di awak gara-gara kadua tangan kita. Nah, kaya itu makalahan. Jadi kada boleh kecuali memang disuruh. Jadi ada suruhan tuh hanyar boleh. Itu pun harus dibatasi, jangan limpat pada suruhan tadi. Nah, amunnya kita ragu-ragu jua, ini termasuk nang disuruhan nang kada, paraya sama sekali lebih selamat. Ya, contohnya aja misalnya ada budi-budiakan mamukul misalnya kan. Cuma ada aturan-aturannya, kita kada tapi mengerti jua aturannya, ndak perlu dipukul. Aku kalu labihan pada nang diatur Allahnya kada mangarti jua, nang ngaran darban ghaira mubarrihin, ya bacaannya syaratnya nang kaya apa kan nang ngaran darban ghaira mubarrihin kada mangarti jua, bahaya sama sakali, salamat. Jadi ini kada nang mamukul aja lah, mangibit kah, manjantik kah, mamilas talinga kah. Apalagi macam-macamnya. Walhasil jangan ada tangan kita, napa tadi, mamalu akan orang yang Islam. Orang Islam. Orang kafir pang ya. Nah, orang kafir itu tabagi dua. Orang kafir itu tabagi dua. Ada harbi, ada zimmi. Nah, jadi nang dibulihakan itu harbi, itu diperintah. Dalilnya, "Waqatilu fisabilillah alladzina yuqatilunakum." Jadi bilanya sampai ke situ tuh perintah ngarannya untuk membunuhnya tuh malah berpahala. membunuh orang kafir, tapi kafir harbi. Ada kafir zimmi, itu perlakuan kita sama maka lain lawan perlakuan orang Islam. Jadi orang kafir yang ada di negara kita saat ini hukumnya zimmi. Jadi kada boleh kita sakiti awaknya, Cina kah, napa kah, agamanya kah, Kristen kah, ya kalau kada boleh kita menyakiti. Itu berat banar, Pak. Ada hadisnya, "Man adza zimmiyan," kenapa ya? "Faqad adzani," ada hadisnya, kalau kada salah, ada apa maka menyakiti orang zimmi itu menyakiti aku aja sampai. Karena inya di bawah jaminanku, tanggunganku, ikam nang zalim. Lalu inya nang madahakan berarti aku kada bertanggung jawab, kada memelihara. Yang sama yang menyakiti aku, kaya itu modelnya tuh. Ini maksud ulun tuh penyampaian supaya kita jangan, ini jadi bacaannya jangan mamaluakan orang Islam aja, bila kada Islam ya boleh aja. Nah, itu karena bisa memaham-paham seorang. Al-Islamu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Islam itu adalah orang lain selamat. Arti Islam tuh menyelamatkan. Jadi maksudnya menyelamatkan itu apa? Orang lain selamat daripada kesakitan, baik nang datang dari tangannya atau dari lidahnya. Nah, kesakitan di lidah tuh menyariki orang, memamai orang, mahinaakan orang, membunguli orang, mengeramputi orang, ya kalo lah, manipu, memfitnah. Nah, itu lidah ngarannya tuh, rugi orang gara-gara lidah. Kada boleh, itu lain kelakuan orang Islam. Tangan kaytu jua tadi tuh, ada orang nang tersakiti awaknya atau dirugiakan hartanya, dirusak bendanya, dan lain-lain. Nah, ini khusus lawan tangan tadi tuh, jangan menyakiti orang Islam. Nah, nang sudah-sudah kada kawa lagi pang mambulikakan, ya kalo lah. Jadi maksudnya betobat kita tuh, aku nih tangan nih pernah menyakiti orang Islam. Nah, aku mudahan kawa ampih, kada handak lagi, kadada lagi sekecil apapun sakitnya dah daripada timbul daripada tanganku. Dan kada mesti harus nang antara tangan kita itu mencapai awak orang itu, kada, di antara menyakiti itu lah. Ulun melihat, oh ini nah, di TV pang melihat kaytu nah, di Jakarta. Ada orang nang katuju mahambur paku di jalan, ya kalau ada polisi mana, itu bagian daripada menyakiti orang Islam. Kan pada seorang gawian maambil luka betambal sapida. Jadi dihamburnya paku jadi supaya payu, jadi sapal dua pal sebelum inya mambuka tuh, inya di pinggir jalan aja pang mambuka nah. Kena saat handak tulak ke situ tuh di jalan timbainya paku sampai kenanya ke tempat anunya tadi, andai kada lawas banyak kan bejurut datangan minta tambaliakan lawan inya. Nah, itu gawian sebenarnya. Kan itu menyakiti orang Islam jua ngarannya tangan kalau nang mahambur tadi kah. Nang kakaya itu kenapa apa kah? Jadi kada, aku kadada mamukul, kadada manampiling orang ya, nya kada mesti kaya itu, cuma gawian tangan secara umum. Diperluas saja tuh pengertiannya tuh. Nya kebalikannya, aturannya nang ngaran kita tuh kebalikannya, tangan kita itu manyamani urang. Nah, kaya itu tuh kada nang manyakiti, manyamani itu nang bujur. Jadi misal di jalanan kah, ada kita malihat duri, kita jumput duri itu, kita buang ke pinggir supaya jangan tajajak urang. Itu adalah daripada syu'batul iman. Iman itu ujar Nabi lebih daripada 73 cabang. Salah satu cabangnya imatatul adza minat tariq. Adnaha itu, adnaha imatatul adza minat tariq. Serendah-rendah cabangnya itu membuang duri nang ada di jalanan. Itu duri itu kada duri aja, batu pina ada ganal. Dikapinggirakan kalau pina tarampak urang. Ada lubak, ambilakan cangkol, isiakan lawan tanah kah, lawan sirto kah, supaya urang nyaman. Kada perlu mengenang anu, pemerintah tanggung jawab, mahadang pemerintahnya awal. Nang di halaman masing-masing aja dah, nang di halaman masing-masing aja dah. Enggak kaya itu dah. Nang pina nang taka kampung tadi kata mana kalau pohon dayang gugur pina musim hujan berangin nah. Ayo bamandak aja dahulu, tarikakan ka pinggir supaya urang nyaman lalu. Nah, nang kaya itu aturannya kalakuan urang baiman. Ada nang baulah portal. Lalu dihalangi orang, kada bayar kada boleh lalu. Di Medan ja kaya itu, di Medan. Ujar kawan jua pang, inya biasa ka Medan. Jadi masing-masing jiran tu nah, nang kaya jalan sini nah, inya bakumpulan pamuda-pamuda tu maulah portal di mana haja ta. Bila kada 5.000 kada boleh lalu jalan situ. Preman ja ngarannya tah. Jadi kita bila handak bajalanan, inya di situ kada basangu duit 5.000 tu pang, babanyak dulu 10 lambar kah 20 kah. Ngalih sampai ka tujuan tu ampat lima kali talalui portal. Dan pamarintah kada kawa aja manartibakan kaya itu. Masya Allah, jalur dunia, dunia. Mudahan kada sampai ka sini ya Allah, ngalih banar. Ulun nang handak pengajian aja dua tiga kali portal dulu, baik babulik aja pengajian. Ya, nang di sini kada portal pang, orang bapintaan bujur-bujur ya Allah, gasan amal jariah ya tapatut-patut aja lagi tah. Ada gasan langgar, gasan macam-macam tuh, gasan BPK, gasan apa ngarannya nih, pemadam nah ya, kada apa-apa dari tah. Nya cagar gasan kabaikan kita jua tuh, ada ini nang gasan pribadi tadi ampun saurang kada jalannya. Pamarintah tukang ulah, saurang maulah portal, menerima duitnya, pajak napa ngarannya itu. Adapun kedua tangan engkau itu, maka engkau peliharakan daripada mamaluakan orang Islam dan daripada mencapai akan harta yang haram. Nah, itu pulang dah. Jadi maambil harta nang haram. Jangan sampai, amun ampun urang kaitu jangan diambil-ambil. Walau tacicir di jalan. Nya, ini pina banyak jua hukum kaitu nah, bila siapa mandapatakan itu ampunnya. Masya Allah. Ada urang tacicir HP. Imbah itu ditalipun aja pulang bahasa. Kan maangkat lanangan nah, artinya ini di mana, aku di anu, ambil. Didatanginya, tabusi sekian. Nya kada ditabusi kada kujurung. Dan di mana bahwa hukum itu? 200.000 aja tabusi. Jar nang mandapatnya. Tapaksa kalo ni manabusi daripada misal harganya 2-3 juta harga HP nah, tapaksa ai manabusi. Itulah ada tu dasarnya hukumnya tu di mana manabus itu wajib. Itu ampun urang. Kada ada milik kita, jadi mun anu ambil salah jar bila kada mambayari. Ini bahulah hukum saurang kaitu, nah di mana itu ada hukumnya. Luqatah itu wajib kita kembaliakan kepada pemiliknya, itu jadi amanah di tangan kita. Amun kada siap menanggung amanah, jangan dijumput-jumput. Jadi urang bahari ada nang satahun tu baandakan di pinggir jalan dah, kada ada nang maambil-ambilnya, ini urang kulir manyimpannya kan. Nah, kaya itu kisah bahari dah. Ada wahini barabut maambil. Tabusannya aja datang di mana, haram nang 200.000 dah. Nah, amun urang mambari, itu tasarah urang aja. Amun urang tu mambari, tasarah urang aja. Amun asa purun ditarima, amun asa kada purun kada usah ditarima barian urang. Nah, jar aku mambari hadiah 50.000. Nah, amunnya asa kapingin, ambil ai. Amunnya kada, kada usah. Kada usah, jadi aku handak manolongi banar aja. Salasai sudah. Semenjak kada mangarti lagi pang hukum kada itu baulah-ulah saurang. Lalu kaina model kaya adat nang kada baik tadi kaya jadi hukum jadinya pang, kada mangarti lagi halal haramnya, kada tahu kisah lagi. Banyak banar wahini harta nang haram-haram nang kakaya itu tadi, nang kada kakaruan, inya nu dapat duit, ya nang kaya ujar guru masih tah, bilanya umpat maniat, jadi kisah di Martapura pang, ini urang bajual intan, bilanya umpat maniat mesti minta, anu jar, napa kah ngarannya, upah maniat tadi pang lah nah, ini 1.000 dapat, ini 1.000, ini 1.000, nang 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 napa kah jar sidin, datang di mana kah hukumnya kah, maka kan kada dibari sarikinya. Napa maka kakaya itu ini teh? Hukum di mana itu, masukakan dulu ka pikir, dah. Masukakan ka pikir, ka mana kawa bila kada kawa barasih, jangan diasi-asi, duitnya haram. Saurang ni nang naraka kaina kan kaitu, puting nang kita khawatirakan dah. Jadi makanya kita ni parlu malihat masing-masing penghasilan kita nang kaya ini. Nah, ini adalah hukumnya di fikih nang kaya ini. Bila inya kadada, tawakuf, jangan. Apabila nyata dilarang, paraya. Bila ragu-ragu, tinggalakan. Ulun tu kaitu aja kah. Kadada pang larangannya di dalam fikih kaya ini nah. Tapi kadada jua hukumnya nang mambulihakan. Nabi kadada manggawi, sahabat kadada manggawi, ulama bahari kadada manggawi. Ai kada usah, habis ai sudah. Ragu-ragu labih baik kembali, nyata aja tulisannya sudah di situ ganal banar. Di parak rindam sudah. Nang nyata-nyata halal aja sudah, badagang bujur-bujur, badagang ya kawa lah, bahuma bujur-bujur, bahuma. Nang jadi pagawai bujur-bujur tugas dilaksanaakan kaitu. Jangan aur bapandir aja satangah harianan, gawian kadada nang digawi. Umpat duduk banar ai gajinya full ditarima. Dan lain-lain ai lagi tah. Amun nang pina usaha, nang pina hanyar-hanyar modelnya ni macam-macam, kada kawa marasuk di fikih, kada usah. Nyata-nyata aja sudah. Amunnya kada tahu batakun, pulang lain batakun kada handak, batakun tu lawan nang tahu pulang, jangan batakun pada bungul, ngalih. Sadang aja sudah lah, asa jelas banar ulun tu. Nya kada paham jua dasar mangantuk atau kalaparan. Jangan sampai tangan kita maambil harta nang haram. Usaha maksudnya tu lah, atau mancuntan, atau manipu, atau macam-macam tadi tah, atau bausaha kada bujur, lalu kena tangan ini nang maambil nang haram itu, nang manarima duit kah, makanan kah, barang napa kah. Nah, dua buting sudah. Pertama tadi jangan manyakiti urang. Nang kadua, jangan sampai mausahaakan atau maambil harta nang haram. Tamasuk aja mamutik buah urang. Pina nyaman banar tu bila ni bamula musim rambutan sudah, bila lalu pina ada rambutan urang nang labat, randa, sambil lalu mamutik, manguyak jalan tarus kada hira-hiran, kanyanyamanan mamutik. Ampun siapa itu bapadah kada. Ada seseorang ulama tamimpi malihat jirannya nang hanyar mati, tapi kalihatan sedih. Kaya itu nih muha jiran nang hanyar mati nih pina sedih. Lalu ditakuni, "Kanapa ikam maka pina sedih ini?" Lalu ujar jirannya tadi, "Ulun ini kada dijurung Allah balasan pahala di dalam kubur nah. Jadi kada bulih manikmati lagi hasil ibadat di dunia, ditahan." Kanapa maka sampai itu? Karena ada permasalahan lagi lawan manusia nang balum beres. Mati ulun kada tuntung lagi masalahnya, jadi tatahan. Kada dapat jaka kaya urang anu, kada bulih masuk surga lagi, ditahan di padang mahsyar tu jaka kaya kiamat kubra, nah ini kiamat sugra tu miniaturnya kiamat kubra ya kalo. Jadi kaya itu jua di kubur tu kada bulih lagi menjadi raudhatun min riyadil jannah. Tatahan aja dulu walau balum disiksa. Nya masih banyak pahala kaya itu tah. Cuma kada bulih lagi masuk surga kaya itu jaka anu tah. Napa permasalahannya? Ulun ini aja gawiannya maambil upah di pasar, kaya kena baangkut-angkutnya, modal ni tangan banar aja, dua belah tangan aja nih, kada ada baisian modal napa-apa, awaknya ti pang modal. Jadi tulak ka pasar saban hari mahadang urang, kalu ada nang maupahakan maangkat barang. Nah, lalu pada satu hari makan, imbah tuntung makan tadi ada urang bakiau, "Tolong ya angkatakan kena kayu sababat ganal, sahanakan, buatakan jaka kita ka, jaka wayah ini ka Bintor." Jaka wayah ini tu, bahari kada tahu ka punggung unta kah, ka kuda kah itu, atau diatarakan ka rumah kah, rumah urang parak kita. Sudah inya ku angkat ai ku sahan, diiringnya tadi nang ampunnya tadi. Nah, cuman nang ngaran mantuk makan, ada kasulitan. Lalu dipatah sadikit ujung kayu urang tadi, gasan manguit gigi nang kasulitan tadi, imbah tuntung dibuang ai. Kada ingat bapadah lawan nang ampunnya ini nah, manggunaakan ampun urang nah. Itu nang manyababakan ulun kada sampat minta ampun, babarapa hari kamudian mati. Kan sadikitnya ulun kada nampak, ulun kurikapi aja mah sudah. Dipatah dua dulu hanyar kawa, jadi berarti sapanggal kurikapi aja. Olah sadikit banar kah? Nah, lalu ini tabangun ulama ini tadi, nah, tabangun ulama ini tadi. Lalu dicari nang ampun kayu, nang minta bawakan tadi, ditakuni, bujur kah ikam biasa maupahakan lawan anu, lawan si anu? Iih jar, beberapa hari nang lalu aku maupahakan, sakalinya meninggal lah urangnya. Iih, meninggal. Dan inya sampat batamu lawan aku di mimpi, dikisahakan. Nah, jadi ini tampul tadapat, nah, tolong ridaakan aja itu nang kayu nang tadi kita tadi, ujar, nah, amunnya ku ridaakan banar, besok dikit itu napa ada. Kan selesai yang permasalahan itu. Kan cuma ini jadi pelajaran lawan kita supaya jangan gampang manjumput ampun urang, kaya itu maksudnya kan. Jadi mulai nang tadi rambutan tadi diputik hari hujan manatak daun pisang urang. Macam-macam nih, pahabisnya ngacilingan masigit dijumput, nah, makin-makin apa kan itu. Hati-hati banar, kada gampang urusan ini nah. Tangan, gara-gara tangan nah, nyaman banar manjumput-jumput ampun urang tadi, itu duit nang haram, dikira untung. Ya, sakahandak aja pang masuk ke masjid, ya kalo lah, hari hujan benaung, ya ada cilingan kena baisi, bulik sakalinya. Macam-macam ai nah, mikrofon banu hilang di masjid. Nyanyamanan maambil. Kamana minta ampunnya? Aku minta ampun kena lawan kaum, ya nya lain ampun kaum. Ya kaum, aku kada tahu, aku kada bertanggung jawab, ya kaum. Dua, sudahlah. Dan engkau peliharakan pula daripada menyakiti. Oh, salah. Iya, ya lah. Dan engkau peliharakan pula daripada menyakiti dengan kedua tangan itu akan suatu daripada makhluk Allah Ta'ala. Nah, walaupun ini mirip kaya nang pertama, cuma ada lainnya. Nang tadi kan kada boleh menyakiti urang Islam. Ada nang ini kada boleh menyakiti suatu daripada makhluk Allah. Artinya lebih luas lagi, lebih luas lagi, jangan ada nang ngaran makhluk Allah disakiti. Jadi nang ngaran makhluk Allah itu napa? Mau banyak banar tuh, cuma nang pamulaan banar dahulu nang paling mirip lawan manusia tuh binatang. Jangan disakiti binatang, kacuali memang dibulihakan. Jadi nang dibulihakan aja, contohnya adalah kita boleh kalu menyumbalih binatang, memakan binatang tuh ya tuh diatur, ada aturannya. Misalnya aja kaya menyumbalih, ujar Nabi, sebelum menyumbalih itu diasah dahulu lading supaya landap, maksudnya mun tumpul pang. Diasah dahulu supaya jangan sampai ini nang 2,5 jam manggantal kada pagat-pagat, kasihan itiknya. Kan kaya itu supaya nang فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة, nah. Supaya bagus-bagus, supaya inya tuh kada sampat merasakan sakit atau mati sudah, kaya itu nah. Kan kaya itu. فإذا قتلتم فأحسنوا القتل. Kan sampai handak membunuh tuh, handak membunuh. Dibagusakan jar Nabi dahulu, diasah bujur-bujur supaya lakas mati. Jadi masih ada nang anu, kalau urang menyiangi iwak dicatuk kepalanya dulu, Allah, jadi matinya hanyar disiangi. Ini kada dicatuk-catuk, kipik-kipiknya disiangi, dibalah parutnya, kasihan iwak. Jadi namanya sumbalih, sumbalih dahulu bujur-bujur. Amun urang sudah mendalami lagi tuh lah, dasar bacaannya tuh kaya ini nah, kada nang binatang aja pang. Nang ngaran makhluk Allah tuh kadanya binatang aja pang, tumbuh-tumbuhan kah? Batu kah? Napa kah? Makhluk barataan dah. Cumanya sangkan kita banar ai dah, binatang aja nang merasakan sakit tuh, bisa aja nang lain jua kaya itu. Insya Allah. Jadi kita maambil tuh apabila dibulihakan, bilanya kada dibulihakan jangan kaya. Jangan. Anu lah, di Musdalifah mabit itu sunat maambil batu, kaganangan batu tadi tuh tujuh bigi. Makruh maambil batu ganal dipacah-pacah jadi tujuh. Jadi baik ambil batu halus saja tujuh bigi, jangan maambil batu ganal dipacah-pacah. Kan sampai kaya itu tuh, ini model kaya kasihan batu dipacah-pacah. Pian gin hakun lah dipacah-pacah aja itu. Kan sampai ke situ tuh hukum tuh maaturnya tuh, amun mamparhatiakan kaya itu tuh. Jadi mararan nih tujuh ikung jaka kaya manusia, cuma kada manusia pang, cuma kan barataan batasbih kalo tah. Nah, jadi jangan dipacah-pacah batu, amun memang kadada manfaatnya napa-apa, kawa haja kada mamacah batu, paraya nang pacah. Ambil tujuh ikung, tujuh ikung nang batasbih nah. Jangan nang saikung batasbih diulah jadi tujuh, kasihan inya kuriak-kuriak. Nah, Masya Allah, kalaunya sudah nang urang nang itu tuh, وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم, itu aja Quran mudah sudah tuh. Tidak ada satupun di alam semesta ini kecuali dia bertasbih kepada Allah, tetapi kamu tidak mendengar dan tidak mengerti tasbihnya. Barataan makhluk Allah. Jadi urang rumput sabilah tuh kada wani mencabut amun kada memang ada dasar, ada aturannya kaya itu nah, ada anunya. Amun nang asal-asal banar aja, mamindah aja kaandakan sesuatu barang tuh urang kada wani. Inya sudah baandak di sini, biarakan inya lagi baibadat di situ. Kada mau gawian nang sia-sia. Napa apakah kurikih-kurikih, napa apakah kaya itu tuh kada ada manfaatnya, jangan. Kalau pina menyakiti makhluk Allah. Atau pohon tadi tuh misalnya di penebangan liar. Jadi amunnya memang tapakai, ayolah situ kita memerluakan anu tuh. Inya memang وسخر لكم pang sabujurnya tuh. Cuma arti وسخر لكم itu kan gasan manfaat. Jadi amun nang kada ada manfaat gasan manusia sudah biarakan aja seadanya. Amun kada gasan manfaat nang bujur-bujur bermanfaat gasan kehidupan manusia, biarakan aja seluruh makhluk Allah di tempatnya, kada usah dimacam-macami. Biarakannya beribadah masing-masing kepada Allah dengan caranya sendiri nang kita kada mengerti. Itu aturannya. Nah, nang kaya ini balaluan menghormati aja tuh barataan hamba Allah nih. Bahkan kita jadi tawadu, jadinya merendahkan ini beribadat, aku nang banyak maksiat, nang ini barataan batu beribadat, tanah beribadat, banyu beribadat, batasbih barataan pang. Pohon-pohon batasbih barataan. Saurang nang pina batuhai aja gawian, benyanyi gawian. Masya Allah. Lalu pina paiyanya pulang. Kaya jadi raja pulang sakahandak asa paharatnya tadi tuh. Nah, di situ tuh kada pantas sabujurannya amun urang baakal. Nah, kita buliki, dan engkau peliharakan pula daripada menyakiti dengan kedua tangan itu akan suatu daripada makhluk Allah Ta'ala. Atau engkau khianat dengan keduanya itu pada amanat orang atau kepada pertaruhan orang. Nah, nang kaya apa amanat orang, artinya nang kada boleh di napa ya, kada ada batasan-batasannya kaya itu nah, jangan melewati batas. Contohnya aja lah, contohnya aja, urang bakirim surat misalnya aja nih lah, contoh sabuting dulu nah, itu atarakan jar urang ka situ, itu imbah ditarima atarakan, apabila kita buka lalu kita baca, itu labih kalau daripada amanah urang tuh, urang minta atarakan aja, itu khianat ngarannya kita tuh, karena itu rahasia urang berdua. Apalagi ini suratnya amplopnya biru, ada tanda gambar hati pulang di sana. HP urang baandakan tuh, lalu kita buka, dibacai SMS-nya, itu khianat ngarannya tuh ampun urang. Kada boleh. Makanya kita lalu aja tuh jangan sajingok-jingok di jendela urang. Di lawang urang tabuka, jangan palingal-palingal kaya itu nah, boleh jadi, ya lah. Amun aturan di Quran, pian jangankan kita nang lain rumah, sarumah aja dah. Itu harus minta izin untuk masuk ke kamar nang lain. Ya, kalau nang ada ayat Qurannya dah, nang ليستأذنكم الذين. Nah, cari ha, tarus di Quran bahasa bukuan ada tuh ayatnya tuh, nang ليستأذنكم الذين dah. Supaya minta izin handak masuk ke dalam kamar ikam ja baik, macam-macam tuh kaya itu. Ada beberapa waktu kaya itu nah. Nabi lah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai kakanakan, remaja, pemuda, itu panggilannya Al-Amin. Al-Amin. Napa artinya? Orang nang bersifat amanah. Jadi amanah itu masdarnya sifatnya, orang nang baisian sifat disebut Al-Amin. Orang nang sangat melaksanakan amanah. Lalu bahasa Indonesianya yang dipercaya. Ya, yang artinya bisa dipercaya untuk menerima amanah, menjaga amanah itu sebaik-baiknya. Gelar Al-Amin itu bukan sekadar gelar banar aja. Itu jaka kaya kita wahini itu model kaya orang urusan duit dah, itu bank yang terpercaya. Perusahaan tuh bank yang terpercaya. Nah, itu motonya tuh. Bank napakah kaya itu? Nah, artinya aman tadi pang bila meninggal nu kami tuh. Kada betaha hilang duit pian, kada betaha dilikuidasi bank kami karena ini memang bonafit ngarannya banknya. Itu arti Al-Amin dah. Bagus lah kalau kita beulah bank ngarannya kena Bank Al-Amin. Jadi bank syariah. Hampir barataan kaya itu tokoh-tokoh Quraisy nih, nang saudagar-saudagar termasuk Abu Jahal. Itu apabila bepergian rihlatasy syita'i was saif, dua kali setahun bepergian itu ke Yaman dan ke negeri Syam, Syria. Itu harta itu nang jaka kita pati besinya, jaka kita kumpulan duit sisa nang dibawa bedagang, gak ada lagi duitnya, itu ditinggal di rumah Rasulullah. Nah, kaya itu kisahnya tuh. Jadi bini anak di rumah tuh ditinggali secukupnya. Ini cagar 3 bulan tulak tuh, biasanya 3 bulan kurang lebih tuh. Karena sabulan ampahan, sabulan bulikan, kurang lebih sabulan pulang bedagangnya tuh. 3 bulan hanyar bulik tuh di musim panas, kena 3 bulan pulang di musim dingin. Jadi ini tinggalnya nang cukup 2 bulan atau 3 bulan tadi tuh, bini, sisanya tuh mesti diantar ke rumah Rasulullah. Karena di sini aman, di rumah kada percaya lawan anak bini. 3 bulan tinggalakan, bisa saparuh habis sekali didatangi. Inya dibuat di pati besi, dicariinya kudanya, ada aja akalnya. Jadi kada percaya, lebih percaya lawan Rasulullah daripada lawan bini, lawan anak. Nah, kaya itu tuh, barataan tuh meninggal tadi ke rumah Nabi tuh. Kalau guru memisalakan, meumpamaakan kadut, duit tuh dibuat di kadut gitu, lalu dijaret kadutnya bah. Jaretan saikong-saikong ini kan lain-lain, jumlah lilitannya aja lain, berapa lilit dulu, cara menjeretnya pulang, simpelnya nih lain-lain saikong-saikong lah. Ya, makanya buhan masih kaya PLN tuh nya pinandu melihat ada kalau nang di kilometer tuh ada nang baputar nang kunci anunya tuh, nang kawatnya tuh. Oh, ini si anu nih aja nang memasangnya lah. Napa jua di mana jam pinandu? Inya lain-lain kami aja cara menyimpul anunya nih. Jadi bilanya ada nang mambuka tuh katahuannya si anu nang mambuka nih. Jadi kisahnya jar guru jua nah, imbah datang dah, nya pinandu nah, dibuka sudah kata kah. Itu kalau kisahnya tuh, kalau nang lawan Rasulullah tuh kaya apa kita maasar, karena 3 bulan ambil, ya tuh taugah kada jaretannya. Bahwa Nabi itu membuka kan kada pernah. Apalagi mamakai, apanya kadang-kadang kaya anu, aku nih anak minta duit, bang, minta duit bang, kebetulan saurang kada ada duit pacah, harga 50 atau harga 100 sudah handak beri 10 ribu, nah ini ada duit si anu aja kita hurupi dahulu, dibuka ya lah kita bisa, itu sudah kada amanah lagi kalau menurut Rasulullah tuh, karena orang kada ada bepadah, ini kutitipakan kena badatang ku ambil, kaya itu aja. Kada wani mahurupi atau urang ada kah buruk duit, maaf kadada. Ai kalau ada duit nang maninggal, aku kada wani, ini urang kada memberi izin, kaya itu amanahnya Rasulullah kah. Kecuali dapat izin, nah, ya, silahkan aja nah. Amunnya kena ada handak bahurup, hurupi aja kada apa-apa, atau ikam handak bahurup duit silahkan aja. Atau bahkan amun ikam handak makai, pakai aja dulu, cuma ganti sebelum aku datang. Nah, itu. Bila kada tahu itu, kada wani. Kan ada urang lain itu, tapi bilanya ada duit di tangan diputar dahulu, mararan ujungannya. Datang di mana dah? Itu kada amanah lagi ngarannya. Mun kecuali beizin, silakan, nah, kutitipakan satahun lawan ikam, nah, ikam putar aja, modalakan aja, karena bisa tahun kuambil, tabulik tapi nya ujungnya ikam bertanggung jawab. Nah, boleh nggak itu harus ada izinnya kaya itu dahulu. Bilanya ada limpat daripada nang diizinakan orang, itu khianat. Nah, jadi ini luas karena pengertiannya nang kaya ini nang urusan harta aja, padahal amanah ini saling banyak tadi, yang tangannya aja sudah amanah dari Allah, cuman kita nang titipan-titipan orang macam-macam tadi kah. Jangan sampai tangan kita ini manggawi sesuatu nang khianat terhadap amanah orang. Berapa buting sudah tuh? Tiga buting sudah. Lalu nang keempat, dan engkau peliharakan pula kedua tanganmu itu daripada menyurat. Menyurat itu manulis. Nah, ini kan betulis menulis kalau tangan kita nih. Akan suatu yang tiada harus menuturkan akan dia. Setiap nang kada boleh disambat, kada boleh ditulis. Setiap nang kada boleh dipandir, kada boleh ditulis. Habis aja kaya itu tah. Dusta. Kada boleh kalah dipandir di muntung. Jangan ditulis. Jadi misal tah, jaka kaya kakanakan nih di pondokan nih sakulah, bapadah lawan abah, disurat aja pang. Bah, minta duit sekian karena di sakulahan babayaran ini, ujar misal, padahal kadada. Itu sama aja, walau muntungnya kada baucap, tapi di tangan kada manulis, sama aja dosanya lawan di muntung jua. Kaya itu maksudnya tah. Jadi napa haja nang kada boleh di muntung, kada boleh di tangan. Nah, tamasuk model-model kaya wartawan nih. Ada wartawan tuh nih. Manulis macam-macam di majalah, di surat kabar tuh. Bila di muntung gibah ngarannya, itu haram dipander. Kada boleh jua ditulis, apalagi disabarakan di surat kabar. Nang aib-aib urang dah kada boleh, haram. Ya kalo, sama aja urang kada katuju kalau aib dibungkar atau dibicarakan ini, kita mamandir badua batiga aja sudah haram, apalagi saling banyakan nang mambaca kena. Jadi dipilih ya nang cagar ditulis dah. Daripada kena, apa ngarannya tadi, bacari manggasan napakah hidup sehari-hari pakulih daripada menyebar aib urang. Banyak aja nang kada sarana itu tah. Kada usah jadi wartawan infotainment. Wartawan nang lain-lain banyak aja lagi berinya kada tapi menarik ja, nah itulah tadi dunia tuh, inya memang jalan ka surga tangalih, wartawan ai ka naraka tanyaman. Berataan ni kana ni nah, cuma gasan kebaikan aja pang, kada nang ulun ni mancatuki berataan ya kan, kada, ulun ni handak menyelamatakan berataan, napa aja profesi ni, mudahan umat Rasulullah salamat, itu aja tah, dan kada batujuan si A si B jua ya lah. Kan supaya jadi nasihat gasan berataan aja nah. Inya Rasulullah kaya itu pang, azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum, kaya itu tuh, bil mu'minin raufur rahim. Jadi nang ngaran ulama, pewaris Nabi tu mesti kaya itu jua. Sakit malihat nang luput-luput nih, maras banar malihat, mudahan inya bujur kaya itu nah, lalu dipadahi ya. Cuma inya banu nang dipadahi ini tasinggung. Padahal gasan kabaikan saurang jua tu mahantam aku tu jah. Awas kena bulik tu sandalnya kupaku. Nah, kisah urang bahari dipakunya di palatar langgar, inya kayu aja pang langgar tu dipakunya, jadi kubaya manyantak tasumbalit sidin sandal bapaku ka lantai, sadang. Padahal nasihat. Ada nang tuan gurunya basapatu dibuatinya gangan waluh ditumpahnya anu sadang. Rupanya ceramah nih pas anu, pas bamakanan gangan waluh ada nang tasinggung, labihan gangan waluh dibuatnya ka sapatu tuan guru. Karena wajib memeliharakan akan qalam itu daripada barang yang wajib memeliharakan lidah. Karena qalam itu satu lidah daripada dua lidah. Di antaranya jua, walaupun kada ada di sini, nah, ulun manambahi sabuting lagi lah. Jua bagus jua tah. Ya, walaupun ini masalahnya khilafiyah, cuma tetap lebih bagus ihtiyat gitu, ihtiyat tuh lebih bagus gitu. Masalah menggambar-gambar tah, menggambar tah. Jangan katuju menggambar. Nah, gambar. Nya ada hadis. Ya kalau apabila orang menggambar kaya itu makhluk nang hidup, nah, itu kena disuruh Allah, ikam ni maniru aku, hidupakan tiup ja, maka di neraka menyuruhnya sampai ke mati, sampai hari sakal kada kawa menghidupakan. Jadi itu hak Allah sudah mencipta manusia, binatang, saurang handak maniru-niru jua makin mirip, asa makin hebat tarasa nih kalau ada pelukis-pelukis di sini nih. Kada usah umpat melukis-lukis tuh, kadada Rasulullah kada pelukis, sahabat-sahabat kadada pelukis. Bahkan Nabi tadi melarang kata tadi tuh handak maniru-niru jadi al-khaliq dulu, asa bisa baulah anu, mencipta anu, mencipta anu, walau digambar aja. Kena disuruh Allah ciptakan ya gampang, hidupakan kita. Kan lalu kada kawa saurang, jadi kada usah, kita makhluk ni bukan pencipta. Walau di dalam bentuk gambar. Nah, itu tahalus pang sadikit ilmunya tuh, walaupun kena dikiasakan tuh ada aja pang kena ulama-ulamanya tuh, nya ada hadisnya tuh. Makanya di dalam seni Islam tuh kada tahu gambar makhluk hidup. Paling-paling kaligrafi nang ada, ya kalau kaya itu aja tuh, inya orang bahari takutan. Nah, cuma wayah ini kada takisah lagi nang kaya nana. Lalu macam-macam tuh, ada bisa menggambar ini, menggambar ini, kawa merubah pulang. Yang kaya Jepang lah, baulah macam-macam. Kalau kimus-kimusnya tuh macam-macam, napa apa, Naruto ngarannya, apa tah, manga apa tah. Saurang tuh umpat-umpat jua kena tuh, Allah kan kada baulah makhluk nang kaya itu, nya harap pada Allah, nya baulah makhluk nang Rupanya lain pada manusia nang ada, ya kalo lah, model manusia mana itu, nang matanya ganal-ganal, misalnya rambutnya nang kaya napa apa, kaya Narada tadi pang lah. Ujar Tuhan, ikam ni harat pada apa? Ulah, ayo ulah bujuran, tiup rohnya. Nah, itu di neraka tuh Tuhan memerintah kita. Itu gawian terus menerus kena di neraka, hati-hati. Jadi kada usah jadi pelukis macam-macam tadi, banyak aja gawian yang lain. Ini sabuting pulang nih, maaf jua ada nang tersinggung nih. Ulun handak menyelamatakan umat Rasulullah aja, inya kada tahu ilmu nang kaya ini tertutup. Wah, ini kada ada nang mamandirnya lagi. Kada mengerti lagi orang, padahal tahu aja hadisnya, biasa aja mendangar ta, mun becacarian ta, ada ta nang di neraka dipadahakan ada tuh, karena inya manira, walaupun kena ulama ini macam-macam tuh, tuh ulah patung, nang kada boleh ya melukis, boleh aja ya, terserah aja sudah. Nang ujar ulun tadi, bila kita ragu-ragu, lebih baik kembali. Ini artinya ada nang memadahkan sebagian ulama itu maksudnya beulah patung, karena disuruh maniup, ada nang manggambar di kertas. Cuma ada kalau dia nang memadahkan di kertas masuk jua. Jadi nang lebih baik pang imbah kada usah sama sekali begambarnya, apalagi sekolah kada jua kita nih, jaka di sekolahan disuruh tadi lah. Ulun kan lagi di sekolahan tuh disuruh menggambar, bebas ja ibu, mesti menggambar gunung, paling nyaman sudah. Gunung dua buting ini kan andaki matahari, ya Allah, saban butingan paling warnanya karena dilainakan. Ini nang hari ini gunung hijau, isuk gunung jingga, isuknya gunung biru, itu aja sudah. Lima, enam terus anunya. Adapun kedua kaki, wallahu a'lam, situ aja telah. Jadi hari ini kita sudah, insya Allah nih, mudah-mudahan tangan kita terpelihara. Jangan sampai tangan kita ini menyebabkan kita masuk neraka, naudzubillah. Dan mudah-mudahan dengan berkat tangan kita berbuat kebaikan, lalu kita masuk surga. Nang ini nang kita handaki, amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyat.